ai ga langai hpe di na, Roma daw kaba 12 daw kaji 1. Dai re ai majaw, hpunau ni, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga a matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shakut shadut jahkrat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Dai ni 2018 ning a mungga ga baw gaw ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai mungga ga baw rai nga ai. Ga baw hpe yu ai shaloi e ap nawng daw jau ai ngu gaw, yu yu si si re ga hkum, ga si sha gaw rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte a hkap la kamsham ai makam masham a mungga hku na gaw, grai manu kaba ai, grai manu tsaw ai, anhte a mungga ga baw re ai. Hpa majaw re ta? Ap nawng ai hte daw jau ai ngu ai ga hkaw lahkawng lawm ai hta na, ap nawng ai ngu gaw shagu hkungga a daw hte seng ai hpe tsun ai lam rai nna, daw jau ai ngu gaw bungli daw hte seng ai hpe tsun ai lam rai nga re. Rai gaw, ap nawng ai ngu na tsun ai shaloi e, ndai gaw hkungga daw hte seng ai lam re ai majaw, hkungga ngu na tsun ai shaloi pyi gaw naw, anhte gaw hkungga nawng jau ai wa ngu ai hte hkungga nawng jau hkam ai ngu ai daw lahkawng hku na anhte mu lu lam re. Ga shadawn, Hebre laika daw kaba 11 daw kaji 17 hte 18 hta yu ai shaloi e, Abraham hte Isak a lam hpe yu ai shaloi, Abraham gaw hkungga nawng jau ai wa re, dai majaw shi gaw ap nawng ai wa. Rai timung, Isak gaw hkungga nawng jau hkam ai wa re, dai majaw shi a ap nawng ai lam hta e, Isak gaw hkungga hku na nawng jau hkam ai lam re. Dai ni Madu Yesu Hkristu a dinghta ga ntsa shinggyim hkumdang dagraw nna, prat pra ai lam a hte seng ai hpe Marku daw kaba 10 daw kaji 45 hta shi nan tsun da ai mungga hpe bai yu ai shaloi mung, ap nawng ai ngu ai gaw shi nan hkungga tai hkam ai lam hte seng ai hpe tsun nga ai mungga re. Dai majaw dai ni anhte a chyeju a Hkristan asak aprat ladaw prun lam hta, ap nawng daw jau lu na a lam hte seng ai hpe tsun ai shaloi e, daw jau ai gaw Karai Kasang a mungga, Karai Kasang a bungli daw hte rai nga ai. Dai majaw ap nawng daw jau ai ngu na tsun ai shaloi e, anhte a ap nawng ai lam gaw shagu hkungga tai hkam nna, daw jau lu na a lam hte seng ai hpe tsun nga ai mungga re. Rai timung, ap nawng daw jau lu na a lam hte seng ai hpe dingbai dingna jaw ai lam kaba mali nga ai. Dai gaw Hebre daw kaba 5 daw kaji 11 kaw na 13 hta hti yu ai shaloi e, lam mali hpe tsun da lam hpe mu lu ai. Langai ngu na gaw, anhte na dabang tsan ai ngu ai mungga rai nga ai. Na dabang tsan ai ngu gaw, dai ni anhte a na la lu na a mungga hte seng ai lam hpe n na lu hkra galaw nga ai akyang, lailen, amawn, asam hte seng ai hpe tsun ai. Dai majaw mungga gaw shadu jaw nga ai, rai timung, n na mayu ai. Dai majaw na dabang tsan ai. Dai majaw, na dabang tsan ai gaw, ap nawng daw jau lu na a lam hte seng ai hpe, dingbai dingna jaw nga lam langai re. Lahkawng ngu na hta gaw, ja ai shahpa hte n ram ai, bai ngu ai. Ja ai shahpa hte n ram ai ngu gaw, anhte ap nawng daw jau ra magam bungli kaba ni law law nga ai. Rai timung, li ai lit hpe anhte gun hpai lu na a lam hte seng ai hpe anhte n ram ai. Dai hte seng ai hpe tsun nga lam re. Masum ngu na hta gaw, chyu sha naw lu mayu ai ngu na anhte hpe tsun ai. Dai majaw chyu sha naw lu mayu ni re ngu ai gaw, dai ni anhte sasana bungli hte seng ai hpe rai timung, mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa lam hta rai timung, anhte gaw kya ai lam hte seng ai hpe, tsang ai lam hte seng ai hpe chyu chyu anhte ra sharawng ai lam hte seng ai hpe tsun nga lam re. Mali ngu na daw hta gaw, mungga a dinghpring ai lam hta e n man ai, ngu ai. Dai ni hkap la kamsham ai mungga gaw shani shagu anhte na ga ai. Tengman ai dinghpring ai Karai Kasang a mungga re. Rai timung, dai mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa lam hta anhte gaw n man taw nga ai. Dai majaw, ndai lam mali gaw, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa na a lam hte seng ai hpe, dingbai dingna jaw nga lam re. Rai timung, Hebre daw kaba 5 daw kaji 14 kaw matut na bai hti ai shaloi gaw, dai lam hpe koi kau lu na matu, dai lam hpe shinggan kau lu na a lam hte seng ai hpe, bai jahkum tsup ai shaloi gaw, lam lahkawng hku na tsun ai. Langai ngu na gaw, anhte len shaman ra ai, lang ta byin lu na n re. Rai timung, yet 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 anhte len shaman mat wa jang e, teng tup byin lu na a lam hte seng ai hpe tsun ai. Daw lahkawng na hta gaw, shakung jahpan la chye ra lam hte seng ai hpe tsun ai re. Lang ta hkum hpan wa na lam n re ai, rai timung, anhte shaman jang, shakyang jang, anhte gaw hkum hpan wa na a lam hte seng ai hpe tsun nga lam mung rai nga ma li ai. Dai majaw dai ni, Roma daw kaba 1 daw kaji 1 hta madum tsun da chyum mungga gaw, dai ni ap nawng daw jau ai ngu nna tsun ai shaloi, anhte a myit masin, anhte a hkumhkrang, anhte a wenyi, ndai gaw hkrung nga ai hte chyoi pra ai hte e, Karai Kasang hpe nawng ya lu na a hkungga re ngu nna, anhte hpe tsun nga chyum mungga mung rai nga ai. Dai majaw dai ni, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai shaloi e, tinang a myit masin, tinang a hkumhkrang, tinang a wenyi mahkra hpe shajin nna, hkungga tai hkam ai hte daw jau lu ai lam rai lu u ga, dai ni Karai Kasang dum tsun da chyum mungga re hpe anhte matsing.